Tuni la a, i program u, kut i manna uva dinga panpina neokhat kabol e. Hiche construction a jong chu kapan thotho ding ahi ati, ama chunga kipa thu veve in sei uve. Sei bangin artist ho jong, mundang program toh nagel kah uleh vang chu nathao se ding ahin. Ahivanga igel gil chetna le, this is the right place. Na. I Pathen in o eipeh u, entertain ibol theina chu hoipen dinga kagel ahi. Audience jong lhom maithei, ima jouse neocha i maithei. Ahivanga hi, ipi ham, akur, adip lang chu ivet nai le, ipi ham, amugil lai hi ding ham kati ahi. Hichun thase pou tin, thanom tah in, pan lau tin. Ibol thei sunsun in nabol diu hin tin. Chungchon a chun, tuni in sound hi, Chaljang houbung ho a iman u hin. Amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Operator in ichapau jong ahung in. Bai khat ve hung ding te mo, aga jing chet chut tauvin light hi lang kho. Khat ga be peu te ma jong. Sun ilum ke, sun ni dia jong nisa in. Khet ta, khet hin, mai de tan ta jong to kit hin kipa thu isei uve. Kaloinu hung in tin. Chief guest pa tun lha a dinga, kuchun jong langa hin hung peh u le kipa um inte. Kipa vetsahna in thil neocha cha kaga bol nom uvin. Ahoi apha alen na kibol jou pon. Hichun, jo kham kham a hung kigong ho hi kipah tah a nei sanpi diuvin temna kanei in. Bom hin kitho. Kei asei hung pang ngen bol jing hon. Kipana jal. Laikin a kaga lha e ti hetna mai mai ding bou ve na. Che memento ding ti hi gamtin kajih lou ve. Che pouseh hi kajih jeng, kichai jeng e. Mi bol lou lou kabol lou hi. Henge kipa um in, chuteng le Ngainu Guest of Honor hi. Ja dinga kilom tah ahi ta jeh a chu Guest of Honor a kikou hin. Nao, kanaonu hin kei dinga. Bana hi, functional president tuna kin nei nu, Hekim ahin, Ngainu mama in, Ngainu dinga a u nu ga hi kit nei. Ngainu in hin lahpeh in tin ama chu damlouna khat jeh in ahung thei pon, phamo lheh jeng in, jongle chunga kipa thu iga sei uve. Henge na, chuchu hi sa u tin. Chulai muna hi kaha bol pen u hi. Ex MLA pu jong program a ihung lhatpi jiuvin kipa vetsahna in, abana construction a jong pan ala thotho ding jeh chun, ponsil lhap khat hijongle kaga panpi nom uvin hin pui um le. Ma MLA hi pet hile tu chunga hi a fund jouse a meichang a cho di phai gei lhai lha diu hi a. Chuchu hin tin. Aban ban hi chulai tulha in kisei le sao val ding hi jeh in, chulai Lifeway Mission Center hi, ihet be nom u le, ha khul in khol le hon ihet be cheh cheh diu hi. Hiche hin tin, kipa um in thu kitam sei da in tin. Tuni lha a hung kalsong ho jouse, VIP sa hin, ibon chikei VIP hi ve na. VIP ngen chang, very important person ngen chang hi vin. Hichun ibon chikei vin, 2025 Kut lemna le hung kalsong ho jouse kajana toh ngailutna chibai kahin pe uve. Kakipah e. Kipa um in. Stand chu chilai hin koi u. Injo le man na nom hung um ding. Tua program iche diu dan hi themkhat gasei leng. La toh lam hi ni na um intin, chule teng le, houlimna guest ho a kona inei diu. Ina ngai diu. Chiho cheng ahung kichai teng le, la lang le lam lang ngen a iche diu ahi o. Tuin ipi le la khat ana ngai utin, hiche la hi ingai jou teng uva ahile, tun lha Chief Guest a eipanpiu ipu chun ama in houlimna phat eina neipeh diu ahin, hiche masanga chun la khat ana ngai utin, la eisahpeh diuvin, hiche lai mun aneipa a jong simthei ahin, hiche lai ho jouse jong hi aman eisahpeh u ahin, hiche Pa Poipu ama hi lasa din ana kou u hite. Hiche tua kadinna hiche jong hi ama handmade ahi. Khut na beng ute, mipin. Kakipah lom lom e. Nilhah pha. Ipi la sah diu tam a? Hepa ni ahi na. Nahol doh ma. Nilhah jeng u. An lha la sa jeng u tena. Bol lou chu bol lou jeng na. Kasa ten hepa ne thei ji, ati na. Ipotdoh le chi thei di dan ahi. Nanga mo le le lou di dan ahi. Hello. Abul a pat chun ha jing u na. Hello. Check. Ka ve jing poi. Masapen in, Mission Center ni chibai kan bol ve. Tabang phat phai pe wa Pa Pathen thangvahna kahin pen. Amen. Ni pu phabep masanga chun, Director Pu Mangpu in phone in bol in. Hiche program a lha ding in ahin sei le, ka lungthim a chun ka thai a nom in. Chule, ni na chun ka kiphalam le je. Chule, mun dang dang a i kikou sangin hilai ka tha nom in. Noi jouse jong ka mu nom jin. Kei jong ka lah uva kong that thei jin Pa Pathen thangvahna kahin pe. Amen. Ipi jongle tuni lah a sei ding tampi um jongle, houlim lang pang hi bol thei behseh kahi lou jin. Chang khat chang ni kan sei a le keima program a sei le di jeng in tin. Hiche tuchung program a ka sei nom chu thil tamtah sei ding um nan tin hijongle, keima thil dang dang sei la tang ka tin. Ka kipah e ti chu amasa ka sei nom in tin. Chule, hiche ministry hi Pathen lungset in kei ka kipah lheh jeng in. Amani jong tuchan dia bol hon na, gentheina la tampi tuan ding, hahsatna tampi tuan ding, boina tampi tuan ding. Hijongle amani koma ka sei nom chu, thohhatna neitah a hiche ministry ahin che tuan le, khonung teng le Pathen in agimna hon hi akilesah ding hon ding ti ka seidoh nom in, ken thu tamtah sei tapong ka tin ka kipah e. Tuni lah kihi louvin, kum kit na kit teng jongle Pathen dam nei ti uva le, avel a i kimuto kit diu ahi ti ka seidoh nom in. Tuin, achom lam tah sei dingin, Ministry a director nu le director pa hon in tin, ken jong ka sakhao a song ka ti. Amani ka ti, tham, amani jong atam el hom e ti louvin, meithai nu simsan tu bang a i gelpi hon a, kipah tah a i sanpi hon ding hi ka deisah a chu amani kan kou e. Nge, nge. Ipi pi le three yan lu ga pi ni o. Pathen Laiho Ministry hi mapui jeng hen tia chaina ka sei nom e, ka kipah e. Kipa ume, Chief Guest pa, Chief Guest pa, akiphal thengna ho jal in, ama le a insung Pathen in mapui jing tahen. I ga sei u hin tin. Khatvei ga suna ka o chavai ta chu. Thumvei sap diu e o. I sap chai chai leu. Artist langa director pa, anu lam pa ahi, kicheh chet tam tua chu. Tua chu pe pa kana ti dan hin. Anu lam pa, eina kigotpi uvin tin. Tun kisulimna dingin, ibon uva ga ding utin, thumvei ha samin ga sam ute. Ready? Le, le, le. Le, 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 le. Le, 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 le. Kipa ume, ibon in tou taute. Tun artist Pa Hahao Khongsai na kou taute. Tun la hi guest lang ho koma taona nom chu hi a le, chilai muna um ho hi khatvei khatvei le hen tia kisuhhal hi amaho dinga Hapta khat, hapta ni amaho a stress u hi mang thei thil ahi jeh chun, lunglen la dei lhen ho hung tam ding hin, guest hon neina hetthem diuvin kahung tao masa e. Nom tong mo inu na. Lam diu e. Sa diu e o. Ngah diu tam. Gari kang thep ta cho nung lang. Tuin la khat ana ngai pai pai kit utin. MC Mangcha a konin khat ana ngai pai utin, ama jou jou tenga le houlimna Nu Ngainu a kona ina ngai diu ahi. Tuin artist MC Mangcha ana kou ute. Na la dei lhen u in sei tem vo. A sei vo. Ka kipah in, ajo langa guest ho kut chibai ka bol mai pon, hijeh chun amaho ka jana chibai le kut chibai ka hin bol e. Phat um a ahile na sao hitin, chu chu. Kei dei lhen khat kan sah nom in. Na. Sao tho tho diu e. Anai o anai ti sao teo le. Tina ra konin Nu Ngainu Haokip ma konin ana ngai utin, chujouva lasa ding, lasa eina kigotpi diuvin, Alex Lalcha eina kigotpi diuvin, ina hetsah uve. Amasan damna phat pha eipe uva Pathen chu kathangvah in. Amen. Nilhah a chulai kin a kahung din thei u hi kagel a le, kiphat lamna in jong kadim in. Lamkhat na kagel jongle kakipah in. Imacha kihi hih jongle mi min phah thei khat a kium hi Pathen kathangvah in. Ken jong tuni lha a hi kei a bou hilouvin ka u nu a jong kahin poh tai. Kakipana khamkham kahin poh hon hi. Ka u ten hung lahpeh un le kipa um inte, keima phat chan chu tante, kakipah e. Kipa um e. Tuchun ka kola guhthim a thusei hin. Tun la pe di ho, tun kipe doh in tin, ola tun sah tin leu pe kit tange ti. Tua chu, hung ngai lou, hung ngai lou, hung ngai lou, hung ngai lou. Tua hi, tua chilai pen chu thum vei khut i beh u ngai. Na, khat chu ama ahin, khat chu a u nu ahin, khat kit chu hile, laiya ka ga tou lha hon chu na mu uvam. Cha chu, ipi di tun kipe doh in tin, nan sah lang leu kipe kit tante. Ti. Thum e, thum e. I melchih nau vang. Tun amasapen a din ama hin pe pa chu khut ga beng u te. Ani na in, a u nu a dinga an po chu na beng kit u te. Athum na in, i sah teng leu, an pe kit ding pa chu na beng doh u te. Kipa ume. Tuin Alex Lalcha lasa din na kou tau te.